И тот 1. май Швето роботи велї ришели преславиц у природи. Було и тих котри пришли дзень скорей, та ше за 1. май уж од рана ширел пах котлїкох и печеного меса. Красна хвиля и вецей днї швета були нагода же би ше у дружтве опущело и забуло на каждодньовосц. Наша екипа цали дзень препровадзела на терену, одкаль вам приношиме часточку атмосфери. Друженє зме започали у Джуджарових у Новим Орахове. Маю они телефон? Даринка. Маю. А знате? Ево я, овай, ту дома углавном кажди рок зоз фамилию и приду ми госци, так углавном и ту вариме, но, котлїки, печеме, гей, роштиль и таке думам. Ту дома углавном. Видзиме же вам праве сцигую госци, одкадз маце шицко госцох? А я мам зоз Чантавиру, женова шестринїца, брат зоз Кули, шестринїца и шовґор зоз Кули исто пришли. Кажди рок ше дахто до мнє. Як же ви паметаце 1. май зоз младосци? Як ше скорей славело? Як ше славело ша? Було, людзе зишли ше та ту, на парку зме були. Ми воламе же парк, гей, ту вонка коло того, та. Цо я знам. Я слабо ишла, я вше мала так. Кой старших, кой цо, мушела сом дома баржей, та слабо я дагдзе виходзела. А скорей ше славело, так да повеме, на велько, чи так дакус скромнєйше? Та так лєм. Так лєм ше людзе, так же було скорей, кой пратки, кой цо, та таке було, а инше нє було так. Нєшка ище план нам, як цо сце видзели, сце мели уже перше направиме єден добри роштиль, а после того я и мой пайташ ту нєшка задужени за пасуль. Так же я верим же коло пейц-шейсц и пасуль будзе готови. А кого ту шицко маце? Я видзим, дзеци ше бавя. А я думам же ище екипа нє комплетна, але ище нас будзе, треба коло 20 за нас будзе, так же чим будзе роштиль готови, вероятно же шицки сцигну на време коло 12. Роками, уж прейґ 30 роки ше сходзиме ту. Рано ставаме и шицки на трактор, на приколицу, позбераме, хто цо принєше, вєдно печеме, пиєме и уживаме цали дзень. А цо ше обраца на рожню? А баранче. Вчера зме го заклали, фришке, фине. Могли би дакус длужей остац ту да можеце покоштовац. Amerika! Єдна часц зоз Нового Орахова 1. май слави и у Бачкей Тополї, так? Так. Так, нормално. А ево ту видзице яка фина хвиля, ту ми пришли, дакус тот шатор зме положели ту. Маме тот за воду, як ше вола, тот чамац, гей, док тоти приду, ище нам принєшу дакус пива и тото цо треба за 1. май. Ту дакус правели зме роштиль и так, то маме єсц, дацо. Котлїк, па курче обрацац. Маме шицко. Ту фине нам. Ма их вельо ту, як видзице, шицки ту пришли. Добре место, так. Нєт слунка, зато бо ма древа и тото. Дакус зме мушели ту кошиц траву и так, але добре. А докля же останєце, з оглядом же сце вчера пришли? Га, ютре дому, значи 3., то єст 2. мая то будзе. Га, дас до поладня, док ше нє вишпиме, док нє будземе трезни, єдноставно да пойдземе. Же три днї будземе тута. Правели зме роштиль рано, так зме ше наєдли, дораз маме правиц котлїк, тераз зме купели потребни состав и дораз ше идземе дакус освежиц до води, або зоз чамцом ше будзе дакус плївац и таке. Хто же будзе главни кухар? Га, вироятно шицки будземе помагац, дацо годзин коло огня, коло состойкох хтори треба додац, таке же шицки помагаме єдни другим. А хто же вам дал совити же як ше то вари, же би смачне випадло? Га, то нам уж дас два-три роки так правиме, так же зме ше увежбали. Кухаре шицки, зато и добре випадло, а, овай, котлїдзи, роштилї, тото у ствари. Як ше дзеци радую 1. маю? Дзеци ше радую, ето, єст их, стварно их єст громада. Бавя ше, оганяю ше, думам же тей ноци буду барз добре спац. Играмо се. Шта још? Додајемо се са лоптама. Шта још? Шта сте ручкали? Гулаш и роштилj. Одлично. Шта си ти више волела да једеш? Роштилj. Аха. А с киме се ту највише играш? Са девојчицама. Јел да? А колко вас има овде? Пуно. Ту даскельо фамилиї зме ше назберали, так як можеме, як то ше пове. Ево, маме даяке щесце же можеме ту буц на тим плацу, овай, хтори иначе мойого оца, хтори роби ту на тим мосце. Так же можеме буц ту, гей, ту правиме даяки котлїци, роштилї, так. Та, дакус скромнєйше, алє видзице яки фини амбиєнт, ту шицко и фино нам ето. Нам ту барз фино, єст нас вельо, и дзеци, и малу бебу, так же стварно нам, ево, фино, дружиме ше, и того року зме ту исто були, и ево, тераз зме заш поновели и на рок озда заш придземе. А годзи вам так же ше тоти швета збили, першомайски и швета за Пасху? Па ми, хтори маме уж таки дзеци, баш зме бешедовали же нас тераз чекаю од ютра три напорни днї, алє добре, нє смета. Осмех. Uživajte, naravno. Ajde, od muzike. Da ja pojačam više malo. Ево, препровадзуєме ше по правдзе екстра, так поведзено. Ту зме од рана, опущено, шицко идзе по плану. Так. Кельо вас єст цо ше рихта нєшка за єдзенє? Га, ево, єст нас кельо нас єст, цо я знам, рихта ше паприґаш, роштиль, цо я знам и таки ствари. Ту маме старших, маме младших, маме ище младших. Так же спрам товариша Тита и наших колеґох шицко треба да будзе так як ше спада. Иншак шицко у порядку? Сиґурно. Од Божого рана, значи, кед зме пришли, дас 8 годзин було, дакус зме ше ту мотали, тадзи тамаль. Та слунко припекло, значи, як то, алє, та, цо да му робиме. Пришли зме тадзи тамаль, нє нашли зме места, врацели зме ше. Га! Попили зме кафу. Розложели зме котлїк, дакус зме и попили. Уварели зме котлїк, наєдли зме ше, одпочинули зме ше и идземе далєй. Još 90-ih godina. On je otišao u Kanadu. Па се полне ми шерцо же конєчно после тельо рокох можем привитац моїх барз добрих приятельох, з хторима сом до оводи, до основней школи ходзел. Наприклад, ту товариш Сопка, хтори уж 30 и дацо роки у Америки, мой барз добри приятель, Владимир Маласко, волани Ценки, хтори тиж прейґ 30 роки у України. И так ше случело же баш ше нашли тераз за 1. май, кед у нас вельки швета, та зме ше нашли же би зме ше ту зишли. А Кед сцеце, можеце ше им питац дацо. Так и будзе. Ви зоз Керестура иншак? Родзени сом у Керестуре, алє уж сом 43 роки нє жиєм у Керестуре, вше сом у иностранству. 35 роки як жиєм у Америки, у Огайо, алє порадзели зме ше з Владом и єдно виросли же ше стретнєме за 1. май у Керестуре. Так же я пришол и вон пришол з України, я пришол з Америки и мило ми же видзим ту старе дружтво. Патьце, я кажди рок ту, алє на тидзень, гей. Алє зоз тим чловеком, зоз тим Мирославом я ше нє видзел вельо, вельо роки. А ми вєдно ходзели до школи основней у Керестуре и вельо раз ше чуєме, бо з Америки вола мнє до України, бо є у України вельо роки. И нєшка зме стретли так, знаш, наживо. И барз зме, як гварит, мило и патриме да то нє забудземе и за тим столом правиме шицко тото. А тот пайташ нас, як гварит, потримує у тим шицким. Ту закончуєме єдну часц приповедки, тоту котра ше одноши на 1. май як швето розваги, друженя, забуваня на каждодньовосц. А другу часц приповедки о 1. маю, алє як швету роботи, увидзице у предлуженю. Швето роботи, 1. май, слави ше на дзень кед стотки тисячи америцких роботнїкох вишли на улїци Чикаґа и вимагали 8-годзинови роботни час. У Социялистичней Федеративней Републики Югославиї 1. май славел ше торжествено, а роботнїки нє мали причини орґанизовац протести, бо добре жили. Совисно зме робели и заслужели зме и тото швето, тот 1. май, же би зме ше так спорадовали з фамелию. Ми у Керестуре виходзели до Лєшику. Там ше отримовали рижни такмиченя, друженя. То було стварно фино. Були людзе задовольни, а тераз, цо да повем. То може буц и моє здогадованє за даяки красши часи, але могли роботнїци жиц. Значи, тота штредня класа, цо є нєшка нєт, могла цалком солидно жиц и теди тоти 1. май, цо нєшка по моїм нєт потреби преславйовац, теди ше фино преславйовали, але то було прави роботнїцке швето, де ше шицки роботнїци, конкретно у Керестуре, комбинат, хтори бул ношитель даякого и привредного розвою того валалу, то було орґанизоване, то ше правели шатри, шицки людзе виходзели. 1. май було швето, швето роботнїка, праве швето. Нєшка то нє, то. Ми тот 1. май стварно мешац днї зме ше рихтали за нього, майстрове, гей. И то ишли зме на вилєт, на Беґель, лєбо на Широке, так то мало людзе знаю цо Широке, гей, але нєбитне. Ми то лапели даяку вельку рибу, лєбо нє знам цо, и жени, ми хлопи, на чамцу моторним. Но, найвекше зме уживали, але теди лєгко було до нєшка дойсц. А тераз... У нашей жеми то швето нєроботи и роштиля. Випатра же роботнїкох у Сербиї треба научиц як ше маю бориц за свойо права. Як гваря фаховци, бунт пре социялни причини у нас ше нє случел уж 200 роки. Нєшка у Сербиї по остатнїх податкох Министерства роботи без роботи милион гражданє. Привреда у скоро шицких местох у Войводини практично знїщена, фабрики гнїю и препадаю. У Кули зме стретли портира котри чува празни гали дакедишнєй фабрики Етерна. Mnogo bolje bilo to slavlje pretočiti u neku energiju za neke zahteve, ali je problem što te zahteve jednostavno više nemamo kome da damo, da tražimo. Вельо лєпше би було тоту преславу напрямиц до енерґиї за даяки вимаганя, алє проблем же тоти вимаганя єдноставно нємаме кому дац. Можеме вимагац, модлїц, алє, нажаль, ми як кед би зме нє исновали у тей держави. И прето тота держава функционує так як функционує. Нєт привреди, подприємства котри буду правиц профит од котрого ше жило и од котрого треба жиц. То жалосна приповедка котра цага на политику, а нє требала би. Меняли ше велї, алє, нажаль, шицко остало исте. Прецо нєзадовольни милион гражданє нє виходза на улїцу же би указали свойо нєзадовольство? Прецо то нє робя роботнїки? Социолоґове гваря: прето же су нєсолидарни, же их нєт хто орґанизовац и прето же у нас роботнїки научени же ше за 1. май рихта роштиль, а нє протести. Ekonomisti režima, oni su predvideli da će u ovoj godini biti, navodno, da će bez posla ostati oko 8.000 ljudi. Verujte, samo za prva tri meseca, znači, ekonomisti koji nisu režimski su procenili da je ostalo preko 9.000 ljudi. Режимски економисти предвидзели же того року коло 8000 людзе останю без роботи. Верце ми, за перши три мешаци, по словох економистох котри нє режимски, без роботи остали вецей як 9000 людзе. Цо зоз тима людзми, цо зоз младима котри закончую школи? Школуєци их и вец дахто пове: нє можеш достац роботу кед ши нє у тей або у тей странки. Або мушице дацо зробиц за странку же би сце достали роботу. Вецей ше вообще нє почитує квалитет. Я вше за тото же би ше орґанизовали вельки протести, бо покля народ цихо, то нє добре. Шицко тото може спричинїц вельки национални нємири. Социялни мир фалшиви, отримую го пензионере. Покля єст пензиї, будзе и мира. У хвильки кед держава нє годна дац пензиї, настанє хаос. Penzije, biće i mira. Onog momenta kad država ne bude mogla da daje te penzije, biće haos. Siroma sam, siroma sam, al volim da živim, dok ne sredimo bogate. Як гварели синдикалци, роками ше бешедує о лєпшим стандарду, алє и далєй жиєме у жеми у котрей є вше менєй занятих, а тоти котри робя маю плаци зоз котрих лєдво жию. Велька конкуренция за роботне место приведла до того же роботнїк цихо и вельо церпи, свидоми же кед страци роботу, чежко пренайдзе другу. Ми мали штрайк у хладнячи, док ше робело, пришло штрайку. Бул сом и у штрайку и у штрайкачким одбору. Вельо зме ходзели, кончели койкадзи и видзели зме же нїч, роботнїцки права нє постоя. Нїяки. Мали зме два синдикати уключени ту зоз нами, анї єден нам, так повесц, нє виробел нїч. Ми у тим штрайку витирвали, як зме витирвали сами, и вец пришло до стечаю и так то шицко пошло. Я можем шлєбодно повесц же синдикат бул за ґаздиню. То стари синдикат, бо зме у медзичаше у заднїх тих моментох, а у заднїм тим року, гей, та зме ше пробовали да и до даякого другого синдикату учланїц, конкретно я бул баш повереник, як ше гвари, того синдикату. Ай. Но, але патьце, вони кельо могли, тельо помогли, гей. Але патьце, у нашей держави, як гвари, то шицко до политики. Синдикат ту барз, барз слабо дїйствує и, гей. Та гварим, а цо ше дотика старого синдиката, ша то вам нїхто у валалє нє пове крашнє слово за, поготов за предсидателя бившого, да го нє споминам по мену, кажде го будзе познац, гей. Наш товариш, гей. И то поготов, по моїм думаню, ище же найгорше, же ми як Руснаци, як национална меншина, ми би вше требали буц свесни же ми сами себе кед нє будземе тримац, нїхто нас нє будзе, гей. Представнїки водзацих синдикатох нєшка на 21 годзину на першей програми нашей телевизиї буду госци новинарки Александри Попович, дзе буду бешедовац о хвильковим стану роботнїкох, їх правох и ситуациї у держави. Вони наявели же пошвидко нє будзе векши пременки. Mi ne vidimo kuda i kako našu privredu da pokrenemo. Znači, mi smo zapostavili od 2000. godine pod plaštom da idemo da Ми нє видзиме як порушац нашу привреду. Од 2000. року ми занєдзбали привреду. Знїщели зме шицки нашо фабрики, у нїх вецей нєт машини, док робел Сартит, робел покля шицки машини нє розтопели. И тото цо остало, нїхто нє пробує порушац же би рушели напредок. Тот способ кед єдна фирма придзе и отвера роботни места за котри достала пенєжи, од того нєт нїч. То мале число. Опатьце кельо фирми отворени у януару и фебруару, а страцени 30 тисячи роботни места. Pogledajte koliko je firmi otvoreno u januaru i februaru, a izgubljeno je 30.000 radnih mesta. Sindikati mogu postaviti ne znam kakve zahteve. Синдикати можу мац гоч яки вимаганя, можу звалїц шицки городи, алє кед дачого нєт, вец го нєт. Ми маме 700, 800 тисячи нєзанятих. Як вони жию? Чи будземе думац и о нїх, чи лєм о роботнїкох котри члени синдикатох? Da li ćemo misliti i o nezaposlenima ili samo o radnicima kao koji su članovi sindikata? Ja to zovem sindrom galerije. Ja sedim, pa ako pobedite Я то наволуєм синдром ґалериї. Шедзим, та кед ваша странка победзи на виберанкох, вец ше приключим ґу вам. Цо думаце, цо мал страциц роботнїк 1886. року, кед 1. мая вишол на демонстрациї и страцел живот? Лєм живот. То му було сиґурне. Та заш лєм вишли на улїчки 700 тисячи. У нас ситуация така. Роботнїки ше питаю цо доставаю зоз тим же войду. Доставаце право бориц ше за свойо права. Стално сцу даяку награду и питаю ше: кеди ви будзеце штрайковац за мнє? А чом би ми штрайковали? Гибай ґу нам, та будземе вєдно. Швето уж нє тото цо було дакеди, понеже уж мало хто и заняти, а тоти цо нє заняти маю 1. май кажди дзень. Рано нє патриш на годзинку, можеш робиц цо сцеш, дружиме ше. Чежше нам прето же финансийски, але опущено, змирено, нє секираш ше, нє патриш коло себе на попросту на тих лоповох, лєбо тих цо шицко зведли до препасци. Цо ше смисла даяко дотика преслави 1. мая, думам же хвильково, нє хвильково, але уж дакус досц длугши период наисце нєт потреби анї славиц тот 1. май, нєт прето же то було дакеди швето праве роботнїцкей класи. Нєшка роботнїцка класа досц у подлим положаю и материялно и цо ше роботи дотика, так же думам же тото швето страцело свой даяки смисел, як то було дакеди. И думам же вообще нє потребне. Баржей ше ми видзи же би за тот 1. май роботнїци требали висц на улїчки и здвигнуц свой глас процив свойого, нє процив свойого, але за злєпшованє свойого положая даякого у тим цалим дружтве. И попри тим, роботнїки и далєй найбаржей роздумую о тим кельо купиц меса и пица за тото роботнїцке швето, забуваюци же би преслава за векшину требала буц посна, понеже ше ище вше находзиме у вельконоцним посту.